A c'è mio, falli da lui, che... Majko, milo. Evo napeštimo. Gle ovo. Karvi do kolina. Karvi do kolina, Ivane. A ti si zadi? Pa me da kupinu od susida. O, gle, je karvi do kolina. Gle karvi, ovo. Namo ja, na. I poj ga tu sad, aj. Poj ga Mio, ta si usodi, pokožno. Ništa, vamo sam se odio jednu pezariju. Na reser sablo za 2 godiša 7,5 metara visine. Ali frute za restoran. Pa pogledaj ovo, pomidori, kukumbari, Di? tikvici. Pogledaj ovdje petrusimula, selena. Onda imamo balancani, imamo, nema čega nima, pogledaj ovo. Šerici, imamo, znači imamo šljivarih, imamo jabučarih, imamo Monte Carlo, imamo i Monte Negro. A pogledaj tikvici. Ali ovo ti je malo za restoran. A sad je dole, a gdje je donja moca? Aj pokož. A gdje je donja moca? Ne vjerujem. A pogledaj donju moću. Ne vriješ, Nemoj ti vjerovat. A preko ste u skarzi, Vane. Ovo, za ovo skar kako ćemo Martina rožun, jo. Ovo peštiće škla. Ja, co? Niti žor. Sad hoće da prereste. Da počne smrditi kad budemo pekli. Pogledaj ovdje, znači imamo opet tikvice, balancane. Hitili smo, znači, šeri rajčice. Hitili smo kako se zove ona carvena majko, moja mila ona. Lubenice. I lubenice imamo i... A si to stavi? I lubenice, imamo one carvene majko, kako se zove one balancane, bože, balancani. Corne, ne carven. Corne, boga, nisam crvene rekao, nego corne. I onda smo ovdje, posijali smo ovdje i blitve, i špinota, i rikule, svega, biće svega. Ali ovo je lavura mio, moj Neka je kao lavura, krene. a vrag oni ka ni lavura. Ala da. Ovo si ti zajeba. Koju? Ovu. Jesam se? Ne, viš ovu Ivane. Kad si se igrao bagra, ti hoćeš laura s bagra, a ne znaš. A jebi ga. Gori luja, gori, ja ću provat. Evo sad si probao, evo ti ovo, evo, gore dole, gore Stav dole. kamik. Sad kamik, a je guja ispod, a je guja. A vete, A i kozik je ovdje. a kozliće ćemo sad. A kozliće ćemo urediti, ako Bog do sad za ovi uskrsni ponedeljak. Uskrsni ponedeljak ćemo kozliće. Prikostar ćemo li po janjiti. Svega blaga ovdje prvi materijal. Da materijola. Smirte se, smirte se, smir se, Bože dragi, smirte se, majko maj, smir se, evo domoća, slušaj, nivele, pogledaj, nivele, sam kilu nju, a dobro, nećemo tebe, nećemo.